Юлашки вӑхӑтра пахча ҫимӗҫ, тыр-пул лартса ӳстермелли ҫӗрсене саккуна пӑсса сутса илни куҫкӗрет. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ытларах чухне хула ҫумӗнчи тата Атӑл ҫывӑхӗнчи лаптӑксенче тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче Шупашкар, Муркаш тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсем. Нумай пулмасть влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем Шупашкар районӗнче 19 гектар ҫӗре 1200 тенкӗпе туяннине тупса палӑртнӑ. Ултавҫӑсем ҫурт лартма юраман вырӑна суйса сутнӑ. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, час-часах пысӑк лаптӑксене пайӑн-пайӑн ултавлӑ хутсем туса тата ҫӗре усӑ курмаллин пӗлтерӗшне улӑштарса сутаҫҫӗ. Паллах, ҫак ҫӗрсене вӗсем илеҫҫӗ те ял хуҫалӑх туса илмелли ҫинчен шутламаҫҫӗ вӗсем. Малалла вӗсене пӗчӗк-пӗчӗк лаптӑка уйӑрса ытти ҫынсене сутса хӑйсене валли укҫа-тенкӗ пурлӑх тӑвас тесе кӑна шухӑшлаҫҫӗ. Чӑваш Енре паянхи куна 130 гектар ҫӗре суд урлӑ республикӑна каялла тавӑрнӑ. Ку ҫӗре ҫитес вӑхӑтра нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.